Ný reglugerð um sóttvarnir á landamærum tekur gildi á miðnætti. Kveðið er á um heimasóttkví með skilyrðum, hert eftirlit og hærri sektir við brotum. Heilbrigðisráðherra útilokar ekki lagasetningu ef smitum fjölgar. Vísindaráð almannavarna leggur til að gönguleiðin verði færð úr Geldingadölum því hætta sé á að gossprungur opnist þar. Engin merki er að drægi úr gosi. Ógleði, kuldakast og krampi eru einkenni sem 14 ára stúlka lýsir sem segist hafa orðið fyrir gaseitrun við gosstöðvarnar. Hún er að braggast 4 dögum síðar og þakkar skjót viðbrögð björgunarsveitarinnar. Hátt í 60 lögreglumenn hafa slasast í óeirðum á Norður-Írlandi undanfarna viku. Mótmælendur réðust inn í strætisvagn í Belfast í gærkvöld og brenndu. Stjórnmálaleiðtogar fordæma framferði þeirra. Ef áform skakkstrendinga ganga eftir verður brátt hægt að liggja þar í heitri laug á sjávarbakkanum og njóta útsýnis yfir Húnaflóa og Strandafjöll. Gott kvöld, heilbrigðisráðherra segir vonbrigði að reglugerð sóttvarnir á landamærum hafi verið úrskurðuð ólögleg. Hún hafi eins og ekki verið illa unnin. Nú sé brugðist við með skýrum reglum sóttkví, lagasetning sé ekki útilokuð. Ákvæði í reglugerðinni sem fyrir voru úrskurðuð ólögmæti í héraðsdómi. Það að segja að skylda fólki sóttkví á sóttkvíarhóteli óháð öðrum möguleikum fólks til að halda sóttkví. Það var náttúrulega bara ákveðin vonbrigði og sóttvarnalæknir tók svo ákvörðun að kæra málið til landsréttar í þeirri von að þar næðist eitthvað svona efnislegu umfjöllunum málið en því var vísa frá þaðan því miður. Var þetta illa unnin reglugerð? Nei, það tel ég ekki. Ég held að það sé nú venjulegt að það sé uppi ágreiningur að þessu tagi og við settum hana á grundvelli laga, höldum við. En nú var mikill fjöldi fólks í rauninni nauðungarvistaður þarna tíma ólöglega. Er það ekki alvarlegt mál? Ég meina, niðurstaðan liggur fyrir hjá héraðsdómi og þannig að við þurfum að grípa til annarra ráðstafana og erum að því núna í dag. Meðal þess sem kveðið er á í reglugerð sem tekur gildi á miðnætti og gildir út mánuðin er að allir fari sýnatöku við komuna til landsins en fólk getur farið í sóttkví heima uppfylli það skilyrði, meðal annars að aðeins einn dveljist þar. En ef þar eru fleiri, gildir sóttkví þá líka. Þeir sem ekki búa við þessar aðstæður verða að fara í sóttkvíarhús. Þeir sem framvísa bólusetningavottorði eða vottorði fyrri sýkingu þurfa að bíða niðurstöður sýnatöku á dvalarstað. Þeir sem dvelja í sóttkvíarhúsi fá að fara út undir bert loft og segir á þeirra áfram verði notast við hóteli í Þórunnatúni. Ef sóttkví brotin getur sóttvarnalæknir ákveðið að viðkomandi ljúki sóttkví í sóttkvíarhúsi. Dvöl í sóttkvíarhúsi verður ókeypis. Þá verður eftirlit með sóttkví aukið og sektir hækkar til muna. Sóttvarnalæknir hefur sagt að þessi reglugerð sé ekki eins öflug og sú fyrri, en ráðherra segir lagabreytingu ekki útilokaða. Já, það er ekki út af borðinu. Við teljum alveg fulla ástæðu til þess að halda því inni að það kynni að koma til lagasetningar. Við þurfum að bara skoða það og vera með það svona á radar áfram. Reglugerð takmarkana innanlands rennur út eftir viku. Heilbrigðisráðherra hefur ekki fengið nýja tillögu frá sóttvarnalækni en vonast til að hægt vera að slaka á, mögulega varandi íþróttir sviðslistir og fjölda þeirra sem koma með í saman en það ráðist hins vegar af stöðu faraldursins. Ítalegra viðtal við heilbrigðisráðherra á vefnum okkar ru.is. Sóttvarnalæknir sammála heilbrigðisráðherra að niðurstöðu dómstóla séu vonbrigði fyrir sóttvarnir. Hann telur hættu á að nú sé svikalogn. Fjöldi koronavírusmitta geti leynst í samfélaginu. 4 koronavírusmitt greindust innanlands í gær og allir sem greindust voru í sóttkví. 3 smitt greindust við landamærin. Á upplýsingafundi almannavarna í morgun sagði Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir að raðgreining hefði sýnt að þau 5 smitt sem greindust utan sóttkvíar á Suðurlandi í fyrradag hefði verið nýtt afbrigði breska koronavíruafbrigðinu. Smitið virðist hafa komið með einstaklingin sem var með erlent vottorðum fyrri sýkingu og fór þess vegna ekki prófi komu. Við þurfum að fylgja þessu mjög vel eftir og hugsanlega ef við förum að sjá fleiri endursýkingar að þá gæti það breytt að einhverju leiti nálgun. Amati Þórólfs kalla niðurstaða dómstóla í sóttkvíarhúsmálinu á breytingar á sóttvörnum.
Þessi niðurstaða dómstólana eru vonbrigði fyrir sóttvarnir og þau sjónarmið að hér sé verið að venda heilsu almennings og koma í veg fyrir alvarlegar afleiðingar heimsfaraldursins. Þórólfur segir að núverandi staða sóttvarna valdi vissu óöryggi. Það mjög óþægilegt fyrir alla viðbragðsaðila bæði til dæmis á landamærunum og annars staðar að vera ekki með alveg hreina línur og leiðbeiningar það hvernig eigi að bregðast við. Er það þannig núna? Já, það er svolítið óróleiki í kringum það. Við vorum byrjuð með eitt kerfi og síðan var það aflagt og nú eru hugsanlega eitthvað annað í burðaliðnum þannig að þetta er mjög óþægilegt og erfitt fyrir framkvæmdaraðila. Það er allavega einhver smit út í samfélaginu já sem að býða til að fá tækifæri til að brjótast út og gera sér glaðan dag. Margar þjóðir hafa ákveðið að bóluefni AstraZeneca gegn COVID-19 verði einungis gefið eldra fólki. Evrópska lyfjastofnunin hefur þó lýst yfir að blóðtappi sé afar sjaldgæf aukaverkun og ekki sé hættara við henni í einhverjum ákveðnum hópi. Specific risk factors such as age, gender or previous medical history of clotting disorders have not been able to be confirmed as the rarest events are seen in all ages and in men and women. Heilbrigðis yfirvöld margra þjóða virðast ekki taka mark á þessari yfirlýsingu Evrópsku lyfjastofnunarinnar. Þjóðverjar hættu í síðustu viku að bólusetja fólk undir 60 með þessu bóluefni og því verður ekki breytt. Þeirra athuganir segja að aukaverkanir geti komið í ljós 4 til 16 dögum eftir bólusetningu. Und wenn man das berücksichtigt, dann kommt man schon zu einer quasi observed expected ratio, also beobachtete versus erwartete Fälle-Verhältnis von ungefähr 20 bei Frauen im Alter von 20 bis 59 Jahren. Evrópulönd almennt horfa frekar í þessa átt. Ítalía og Spánn hafa tilkynnt að þau ætli einnig að miða við 60 og eldri, en Frakkland og Belgía miða við 55 ára aldur. Búist við að fleiri þjóðir tilkynni aldursmörk í svipuðum dúr á næstunni. Þá hafa Danir, Norðmenn og Hollendingar ekki notað bóluefnið síðan miðjan mars. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir sagði á upplýsingafundi almannavarna í dag að bóluefnið yrði líklega gefið 65 ára og eldri. Aðrar breytingar væru ekki fyrirhugaðar á notkun bóluefnisins hér á landi. Kári Stefánsson, forstjóri íslenskar erfðagreiningar, er gestur Jóhannu Vítisar í Kastljósi á eftir. Þar ræðir hann meðal annars nýja stöðu faraldursins í kjölfar hópsmits, landamærin, reglugerðir sóttvarnalæknis og bólusetningar. Hugsanlegt að gossprunga opnist sunnar í geldingadölum en þar sem að nú gís. Því leggur vísindaráð almannavarna til að gönguleiðin þar verði færð. Næri 40.000 hafa farið leiðina. Hættulegar lofttegundir úr gosinu flugu hraðbyrði út á sjó í norðanáttin í dag. Þótt hættulegar séu var ekki annað hægt en dástað koparlitnum sem endurkastaðist úr mengunarskýjunum á sjóin. Fáir bílar voru á gaukulega bílastæðinu í hádeginu enda hvasst. Gos hefur byrjað á tveimur nýjum stöðum síðan vísindaráð almannavarna kom síðast saman. Fyrirboðar voru nánast engir. Og því var yfir nóg að fara á fundi ráðsins í dag. Það sem hefur gerst breyst svona síðustu daga það að við fengið þessar tvær lengingu sprungunar, þetta er sama sprungan, og opnast á öðrum stöðum og opnast norðar. Efnið í kvikun úr sprungunum er það sama og kvikan liggur mjög grunnt, þarna segir Magnús Tumi. Verið að mæla hve margir rúmmetrar kom upp á sekundu, í fyrra dag voru þeir 5 til 6. En það eru vísbendingar að það hafi aukist svona miskosti þegar sprungur hafi opnast. Mælingar liggja líklega fyrir síðar í kvöld, en sprungan getur opnast víðar. Það var samhljómar það að það væri möguleiki að hún lengdist eitthvað til viðbótar til norðurs og hugsanlega til söðurs, þó er til ekki líklegt. 37.000 manns hafa þegar lagt leið sína gönguleiðina í geldingadæli samkvæmt teljara ferðamálastofu. Og það var mjög svona nokkuð samdóma á lit fólks á fundinum að það veri óheppilegt að gönguleið liggi geldingadæli. Vegna þess möguleika sem kannski ekki líklegur en verður að hafa í huga að sprunga gæti opnast til suðurs, sem lengra til suðurs. Þá er hann inn í geldingadölum og þá er ekki gott að hafa hópa fólki þar inni þó að opnunin þurfi ekki endilega að vera svo gríðlega hættuleg. Ekkert liggur fyrir hve lengi gosið stendur. Eitt er þó alveg ljóst að við séum engin merki þessu draganett úr þessu.
14 ára Siglfirðingur sem segist hafa fengið gaseitrun við gosstöðvarnar þakkar skjót viðbrögð björgunarsveitarinnar. 10 hafa hringt í eitrunarmiðstöð Landspítala með grunum einkenni síðan byrjaði að gjósa fyrir 3 vikum. Telma Dórey Pálmadóttir, 14 ára Siglfirðingur og fjölskylda hennar gengu upp að gosstöðvunum á páskadag. Þau voru taka myndir þegar Telma fann skyndilega fyrir mikilli ógleði. Ég þarf bara að kasta upp og leik bara í jörðinni, alveg reyna það, en nægir því engu upp. Svo svona, þegar mesta ógleðis tilfinningin er liðin, þá fæ ég svagalegt svona kuldakast og skelf bara og krampa í hendur og hnén og bara alveg geta ekki staðið upp eða neitt. Björgunarsveitin keyrði Telmu til móts við sjúkrabíl. Þau tóku svona test á koldíoxíðinu mínu og hann var mjög lágur, bara hann var í 5-6 og hann á að vera í 35 meðaltali. Þau bara heldu að tækin væri bilið þegar aldrei sé svona lágan. Þannig að þá var ég sendið upp á spítalinn í Keflavík með forgangi. Skýringarnar sem fjölskylda Telmu hefur fengið frá læknunum er að hún hafi orðið fyrir gaseitrun. Hún segist ekki vera viðkvæm fyrir eða glíma við undirliggjandi sjúkdóma. Á eitrunarmiðstöð Landspítala hafa 10 einstaklingar hringt sem hafa fundið fyrir einkennum eftir göngutúrin og einnig 2 læknar sem voru að leita ráða. Þangað er hægt að leita allan sólarhringinn. Telma var flutt á Barnaspítalann þar sem hún fékk súrefni og vökva í æði í 4 tíma. Og varstu nálægt rauninu eða hvar varstu? Ekki þannig. Við sátum aðeins ofar og vorum eiginlega bara svolítið að labba Við vorum ekki fest á sama stað allan tíman. Alltaf er mælt með því að hafa vindinn í bakið þegar gosstöðvarnar eru heimsóttar. Telma treysti sér ekki í skólan í dag en segist vera öll að braggast. En hellist þó yfir hana ógleði. Hún ráðleggur fólki að leita strax til björgunarsveitarinnar ef það finnur fyrir einkennum. Sem stóð þessu mjög vel. Bara snögg viðbrögðin, bara fá hjálp við þeim strax. 10 hafa verið handteknir og tæplega 60 lögreglumenn slasast í óeirðum á Norður Írlandi undanfarna viku. Átök og spenna eru mest í höfuðborginni Belfast, en átök hafa verið víðar, meðal annars í Derry, Newry, Carrickfergus og enn víðar. Þingið hefur fordæmt óeirðirnar sem bæði má rekja til Brexit og brota flokksleiðtoga sinn feina og sóttvarnalögum. Hátt í vika er liðin frá því óeirðir hófust í Belfast en þær hafa ekki gengið jafn langt og í gærkvöld. Óeirðasekkirnir rændu 2-hæða strætisvagni og brenndu hann til kaldra kola. 10 mótmælendur hafa verið handteknir þá viku sem óeirðirnar hafa staðið, þeir yngstu 13 ára. We now have a total of 55 police officers injured and it is very, very lucky that nobody was seriously injured or killed last night given the large volume of in particular petrol bombs that were thrown during the disorder. Óeirðirnar eiga sér ýmsar rætur. Það sem kom þeim af stað að nokkrir leiðtogar Sinn Féin-flokksins sluppu við kæru fyrir að mæta í útför fyrrverandi leiðtoga írska lýðveldishersins í sumar í trássi við sóttvarnareglur. En fleira kyndir undir óánægjuna. And I also think it's a direct consequence of Boris Johnson saying this is up to the Brexit and the RC border that he denied would ever happen. And I think it's a consequence of everything just building up. Leiðtogar Írlands og Bretlands hafa fordæmt óeirðirnar, sem og stjórnvöld á Norður-Írlandi. There can be no place in our society for violence or the threat of violence and it must stop. Just as it was wrong in the past and was never justified, so it is wrong now and cannot be justified. Til stendur að Brandon Lewis, Norður-Írlands ráðherra Bretlands, fari til Belfast til að ræða stöðuna við stjórnvöld þar. Eldgosið á Reykjanesskaga gæti orðið einn flottasti áfangastaðurinn á Íslandi, segir fagstjóri hjá Íslandsstofu. Markasetning eldgosins fyrir erlenda ferðamenn þegar hafin. Skömmu eftir að eldgosið í Geldingadölum hófst fyrir tæpum 3 vikum hófst Íslandsstofa handa við að markasetja það fyrir erlenda ferðamenn. Samkvæmt talningu Íslandsstofu hafa verið skrifaðar yfir 11.000 greinar gosið í erlendum miðlum sem virðist vekja athygli. Já, það vekur töluverða athygli og við finnum alveg það og við sjáum að það er líka mikið af myndefni sem er á samfélagsmiðlum og vefnum af gosinu. Það er líka að hjálpa til að bera út tróður þess, ef svo má segja. Og við erum til dæmis sem streymi á Visit Iceland vefnum okkur og við sjáum gríðarlega umferð þar inn. Íslandsstofa fór meðal annars í samstarfi bandaríska ljósmyndarann og kvikmyndagerðamanninn Chris Burkhardt sem birti myndir og myndskeið af eldgosinu á Instagram síðu sinni. Burkhardt er með 3.5 milljón fylgjendur á Instagram.
Haldið að eldgosi geti laðað erlenda ferðamenn hingað til lands þegar aðstæður varandi faraldurinn verða orðnar betri? Já, þetta er náttúrulega gæti orðið bara einn flottasti áfangastæðurinn á Íslandi. Þannig að það eru gríðileg tækifæri sem er í þessu fólkin. En á sama skapi þá náttúrulega er það ábyrða hluta að vera markaðsetja viðbyrða borðið við eldgos og það er mjög mikilvægt að sé ábyrg ferðahefur sem að sitja staðar þar. Það eru ekki einmitt að laga ýmsa innviði á þannig að hingað koma þúsundir eða tugþúsundir ferðamanna? Jú, jú, og sú vinna er nú þegar hafin. En það er gríðilega mikilvægt að innviði séu mjög sterkir á þessu stað og styðji við það að fólk geti skoðað gosið á ábyrgan hátt og sé ekki valda álagi á innviði og líka fyrir viðbragðsaðala á staðnum. Þegar að landið opnast betur fyrir erlenda ferðamenn, stefnið á að nota eldgosið svona gaggert til þess að laða hingað að erlenda ferðamenn? Við sjáum alveg fram á eldgosið verður bara hluti af því sem við erum að nýta til þess að miðla upplýsingum áfangastaðinn Ísland. Og þessi nýja áfangastaður, hann verður örugglega einn af þeim sem við munum lyfta töluvert mikið þegar við förum að sjá að ferðalega fara hefjast á ný. Ekkert sæti var fyrir forseta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins á fundi fulltrúasambandsins með forseta Tyrklands í gær. Talsmaður stjórnarinnar segir þetta ekki hafa átt að gerast en Tyrkir kenna Evrópusambandinum. Fundurinn sem fór fram í Ankara í Tyrklandi var sá fyrsti milli ESB og Tyrklands í eitt ár og var tilgangurinn að bæta styrkt samband sem verið hefur á milli þeirra. Þegar inn í herbergið var komið voru aðeins tveir stólar. Recep Tayyip Erdogan forseti Tyrklands og Charles Michel forseti leiðtogaráðs ESB settust snarlega en Ursula von der Leyen forseti framkvæmdastjórnar ESB stóð eftir. Hún endaði á að setjast á nálægan sófa. Atvikið hefur vakið mikið umtal og reiði og Tyrkir meðal annars sakaðir kvenfyrirlitningu. Rifjað hefur verið upp að á samskonar fundi í Tyrklandi 2015 voru sæti fyrir alla karlana á þeim fundi. Charles Michel var líka gagnrýndur fyrir að sýna von der Leyen ekki stuðning á staðnum heldur vera fljótur að taka sæti. Hann svaraði því til á Facebook að þau hafi viljað einbeita sér að málefnum fundarins. Klúðrið lægi hjá Tyrkjum. Talsmaður framkvæmdastjórnarinnar tók í sama streng. The important thing is that the president should have been seated exactly in the same manner as the president of the European Council and the Turkish president. Utanríkisráðherra Tyrklands segir sökina ekki liggja þeim megin. Avrupa Birliği tarafının telkinleri doğrultusunda böyle bir oturma düzeni ayarlanmıştır. Nokta. Evrópuþingmenn hafa beðið nánari skýringar á atvikinu sem væntanlega eykur ekki líkurnar á betri samskiptum Tyrklands og Evrópusambandsins. Nauðsynlegt að sýna þolinmæði þegar rétt á við neikvæða byggðaþróun segir verkefnisstjóri brothættra byggða í Dýrafirði. Markmið verkefnisins er að efla og styrkja byggð í firðinum. Öll vötn til Dýrafjarðar, verkefni brothættra byggða í Dýrafirði hófst fyrir 3 árum, en nú á endasprettinum og á að ljúka við árslok. Til verkefnisins hefur verið úthlutað 27,5 milljón króna. Tankurinn á Þingeyri fékk jafnframt 4 milljónir úr öndvegissjóði í fyrra. Stæðstu sigrarnir finnst mér vera að fólk hafi verið svona meira tilbúið til að svona, hvað maður að segja, fara af stað. Við erum búin að styrkja 55 verkefni og umsóknirnar hafa verið í kringum 100, þannig að það vantar ekki hug í fólk. Brothættar byggðir hjálpa íbúum að koma verkefnum sínum á rekspöl og sækja fjármagn í stærri sjóði. Viðar Magnússon hefur notið slíkrar leiðsagnar. Hann hyggst hefja tilraunaveiðar á krabba í Dýrafirði í haust. Ég fékk styrk frá Matvælasjóði og til að vinna að viðskipta áætlun og hún í vinnslu núna og að klárast. Það hefur ómetanlegt að geta leita til þeirra þannig í Blámbankanum og þessu sem er þarna fyrir fram. Og alltaf verið tekið vel á móti manni, aldrei staðið neitt á neinu. En þrátt fyrir að fjölskyldur hafi vissulega flutt í þorpið og hugmyndir sprottið fram, segir Agnes erfitt að meta hvort verkefnið hafi skilað sínu enn sem komið er. Það er að hafa þolinmæði fyrir því að verkefnin sýni einhvern árangur. Þegar að aðstæður hafa verið þannig að í langan tíma hefur verið minn niðursveifla, þá tekur tíma að byggja upp aftur. Skagströndingar hafa síðustu mánuði undirbúið byggingu baðlóna í þorpinu til að laða ferðamenn ágang. Áætlaður kostnaður um 500 milljónir króna. Oddviti sveitarstjórnar segir alla velkona í bað eftir 2 ár.
Þetta er nú snýst það að við höfum huga á að stimpla okkur inn í ferðaþjónustuna. Við höfum raunar kannski svolítið sofið á verðinu þar og ætlum að vera tilbúin í næstu bylgju ferðaþjónustu á Íslandi. Og leiðin til þessi að reisa veglegan baðstað á Hólanesi á sjávarbakkanum í miðju þorpinu á Skagaströnd. Þarna stendur til að byggja baðlaugar og heita potta á samt þjónustu húsi og aðgengi niður í fjöru. Af Hólanesi segir Halldór hægt að virða fyrir sér líflegt hafnarsvæðið og að þaðan sé gott útsýni yfir Húnaflóa og Strandafjöll. Og við bara trúum því að það muni vera svo magnað að hinga vilji fólk koma. Áætlaður heildarkostnaður er 500 milljarðar króna. Halldór segir fjármögnun tryggða að hluta og áætlað að henni ljúki á næstu mánuðum. Hönnun og skipulagsvinnu eigi að ljúka í ár og framkvæmdir ættu að geta hafist í haust. Það sé ekki ætlunin að sveitafélagi standi í þessum rekstri eitt og sér. Heldur eigi að stofna hlutafélag sem sveitafélagið eigi hlut í ásamt fleirum. Er komnir einhver fyrirtæki samstarf? Já, við höfum fundið fyrir töluverðum áhuga. Og þeir aðalar sem hafa verið að vinna með okkur hafa lýst yfir því að þeir séu tilbúin að koma að þessu og síðan erum við bara svona að leita fyrir okkur með fjárfesta og fjármögnun. Það er hitaveita á Skagaströnd en Halldór segir ljóst að útvega þurfi meira heitt vatn en nú er til staðar til að annað þörf nýs baðstaðar. Gert sé ráð fyrir slíkum stórnotenda í samningum flutning á heitu vatni til Skagaströndar. Og hér erum við geta baða sig eftir hvað langa tíma? Já, vonandi svona eftir 2 ár. Við erum nú ekki sérstaklega á skagströndinga nýja aðra landsmenn því að köld norðanátt leikur landið með jeljum og skafrýningi í norðaustan til björtu veðri sunnan og vestalands. Það lægir smám saman vestan til og líkur og stöku jeljum með vestuströndin á morgun. Áfram verður stíf norðvestanátt með dálitlum jeljum fyrir austan, sýrilegi austan öðræf og sunnan til á austfjörðum þar sem gular vindviðarvaranir eru í gildi fram til morguns. Frost 0 til 8 stig. Hrafn Guðmundsson, hann fer nánar yfir þetta að loknum íþróttum. Kristjana Arnarsdóttir er íþróttafréttamaður kvöldsins. Kvennalandsliðið í fótbolta er komið til Ítalíu en þar spilar landsliðið 2 vináttuleiki við Ítali. Þó það sé krefjandi að vera ferðast á milli landa að þá held ég að sé mjög jákvætt að við höfum fengið þessa leiki. Mastersmótið í golfi, fyrsta risamót ársins hjá Karlkylfingum, hófst í dag. Og það var spenna þegar 2 efstu lið vesturdeildarinnar í NBA-deildinni körfubolta mættust í nótt. Helstu að til í fréttana. Ný reglugerð sóttvarnir á landamærum tekur gildi á miðnætti kveðið er á heimasóttkví með skilyrðum, hert eftirlit og hærri sektir við brotum. Heilbrigðisráðherra útilokar ekki lagasetningu smitum fjölgar. Vísindaráð almannavarna leggur til að gönguleiðin verði færð úr Geldingadölum því hætta sé á að gossprungur opnist þar. Engin merki eru að dragi úr gosi. Ógleði, kuldakast og krampi eru einkenni sem 14 ára stúlka lýsir. Hún segist að orðið fyrir gaseitrun við gosstöðvarnar. Hún að braggast 4 dögum síðar og þakkar skjót viðbrögð björgunarsveitarinnar. Hátt í 60 lögreglumenn hafa slasast í óeirðum á Norður Írlandi undanfarna viku. Mótmælendur réðust inn í strætisvagn í Belfast í gærkvöld og brenndu. Stjórnmálaleiðtogar fordæma framferði þeirra. Næstu fréttir að sjálfsögðu klukkan 10, bæði útvarp og sjónvarpi. Við minnum á vefinn okkar, við minnum líka á RÚV-appið. Það sem getið þið horft á þetta eina hvað sem er, hvenær sem er, af dagskrá okkar. Þessum fréttartími er lokið og verðið sæl.